Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading Notun Din laga swagat ase. Aji din 435. Aji laga Pavitra Kitab puribole tu Suruti chapters 18 and 19. Suruti chapter 18. Abraham nimiti kosom laga ekta chokora. Aru utu malik tai ki Mamre laga bahar nathakia jaga khan te log kurise. Aru tai din laga gurum te triple ghor laga dorja te bohe asile. Aru tai suku khan uthaise aru saise, aru lo, tinta manu tai kinar te khara asile. Aru tai jitia tai khan ke saise, tai triple ghor laga dorja pura pulai kena tai khan ke log kuribo jaise. Aru mati phini nichir matha niche kurise. Aru koise, "Ami laga malik, itia ami apuni osor te morom paise koile, par nohobi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Apuni laga nokor pura olop pani ami prarthana kuri ase apuni ke anibo dibi, aru apuni khan theng khan thulabi, aru niji aram kuribi utu ghas niji. Aru ami olop ruti anibo, aru apuni khan nijor mon khushi kuribi. Itu piche apuni khan jabi. Kile koile, itu nimiti apuni khan laga nokor logote ahise." Aru tai khan koise, "Enika kuribi, jinika apuni koise." Aru Abraham julti triple ghor te Sarah osor te jaise, aru koise, "Julti tinjon nimiti bhal kha lua banabi, itu milabi, aru jui opor te mitha ruti banabi." Aru Abraham bulai kena janwar rakhia jaga te jaise, ekta norom aru bhal guru bacha loise, aru ekta jawan manu ke dise, aru tai itu julti tiyari kurise. Aru tai luise butter aru dudh, aru utu guru bacha juntu tai tiyari kurise, aru itu tai khan age rakhise. Aru tai utu ghas niche tai khan kinar te khara hoise, aru tai khan khaise. Aru tai khan tai ke koise, "Apuni laga maiki Sarah kuti ase?" Aru tai koise, "Sabi, triple ghor te." Aru tai koise, "Jibon laga homoi hisab te ami je hoile bi apuni osor te wapas ahibo. Aru lo, apuni laga maiki Sarah laga ekta chokora hobo." Aru Sarah itu triple ghor laga dorja te hunise, juntu tai piche asile. Itia Abraham aru Sarah bura buri aru bisi umor laga asile. Aru Sarah laga maiki khan laga niyom hisab khotom hoise. Itu nimiti Sarah nijor bhitor te hasise, koise, "Ami buri hua piche ami bhal lagibo, ami laga malik bi bura hoise." Aru utu malik Abraham ke koise, "Ki nimiti Sarah hasise, koise, 'Hosa pura ami ekta bacha pukhibo, jitia ami buri ase?' Utu malik nimiti kiba bisi dan ase? Thik homoi te ami apuni osor te ahibo, jibon laga homoi hisab te, aru Sarah laga ekta chokora hobo." Titia Sarah monjor hua nai, koise, "Ami hasia nai," kile koile tai bhoi lagisile. Aru tai koise, "Nohoi, hoile bi apuni hasise." Abraham Sodom nimiti morom mangise. Aru utu manu khan tate pura uthise aru Sodom phine saise. Aru Abraham tai khan logote jaise, tai khan ke rasta te anibole. Aru utu malik koise, "Ami Abraham pura utu logabo ji ami kuribo. Dikhi ase, Abraham je hoile bi ekta dangor aru takat thakia desh hobo. Aru itu prithibi laga sob desh khan tai bhitor te asis hobo. Kile koile ami tai ke jani ase. tai laga bacha khan ke aru tai piche laga tai laga ghor ke kobo, aru tai khan utu Malik laga rasta te thakibo. Hosa te aru thik faisla uri bole. Titia utu Malik anibo Abraham opor te utu chi tai tai ke koise. Aru utu Malik koise, kile koile Sodom aru Gomorrah laga kandia bisi ase, aru kile koile tai khan laga pap bisi dangor ase. Etia ami niche jabo aru sabo tai khan laga kandia nisina hi tai khan kurise, ji ami logote ahise, aru nohoile ami janibo. Aru utu manu khan ghuraise tai khan laga muk khan tate pora, aru Sodom phine jaise. Hoile bi, etia bi Abraham utu Malik age khara thakise. Aru Abraham osor ahise aru koise, "Apuni hosa te thakia ke bi bia logote khotom kuri dibo? Peradventure there be 50 righteous within the city. Wilt thou also destroy and not spare the place for the 50 righteous that are therein?" Hobo pare, tate 50 ta hosa te thakia utu town te ase. Titia bi apuni khotom kuri dibo aru nacharibo utu jaga 50 ta hosa te thakia nimite jun tate ase? Ji hoile bi apuni enika kuribo napare. Hosa te thakia ke bia logote morai dibo, aru hosa te thakia bia nisina hobo. Itu apuni nokuribo. Itu pora prithibi laga ukil thik na kuribo. Aru utu Malik koise, "Ami Sodom te 50 ta hosa te thakia utu town te paise koile, titia ami utu pora jaga chari dibo tai khan nimite." Aru Abraham jawab dise aru koise, "Sabi, etia ami nijor opor te luise utu Malik logote kotha kobole. Jun khali balu aru jui laga balu ase. Hobo pare, tate 50 ta hosa te thakia pura panch jon kumti. Apuni pura town ke khotom kuribo panch jon kumti nimite?" Aru tai koise, "Ami tate 40 aru panch jon paise koile, ami itu khotom nakuribo." Aru tai tai logote etia bi aru kotha koise, aru koise, "Hobo pare, tate 40 jon pabo." Aru tai koise, "Ami 40 jon nimite itu nokuribo." Aru tai tai ke koise, "O, utu Malik khung nahobi, aru ami kobo, 'Hobo pare, tate 10 jon pabo.'" Aru tai koise, "Ami itu nokuribo, ami tate 10 jon paise koile." Aru tai koise, "Sabi etia, ami utu Malik logote kotha kuribole nijor opor te luise. Hobo pare, tate 20 jon pabo." Aru tai koise, "Ami 20 jon nimite itu khotom nokuribo." Aru tai koise, "O, utu Malik ki khung hobo nadibi. Aru ami khali etia ekbar kobo, 'Hobo pare, tate 10 jon pabo.'" Aru tai koise, "Ami itu khotom nokuribo 10 jon nimite." Aru utu Malik nijor rasta jaise. Jetia tai Abraham logote kotha kobo charise, aru Abraham nijor jaga te wapas ahise. Suruti chapter 19. Sodom laga pap khan. Aru sam te duita dut khan Sodom te ahise, aru Lot Sodom laga dorja te bohi asile. Aru Lot tai khan ke dikhi kene tai khan ke log kuribo uthise. Aru tai nijor matha mati phene niche kurise. Aru tai koise, "Sabi, etia ami laga malik khan, ahibi, ami prarthana kuri ase apuni khan ke. Apuni khan laga nokor ghor te aru pura rati rukhibi. Aru apuni khan laga theng khan dhulabi, aru apuni khan jaldi uthibo aru nijor rasta jabo. Aru tai khan koise, Nai, hoilebi ami khan pura rati rasta te thakibo. Aru tai tai khan ke jobor josti kurise. Aru tai khan tai logote jaise, aru tai ghor te ghusise. Aru tai tai khan nimite bhal kha lua banaise, aru suka ruti banaise, aru tai khan khaise. Hoilebi tai khan ghumabo age utu town laga manu khan, Sodom laga manu khan utu ghor ke gol kurise. Bura aru jawan duita bi sob jaga pura sob manu khan. Aru tai khan Lot ke matise aru tai ke koise, Kuti ase utu manu khan jun aji rati apuni logote ahise? Tai khan ke ulai kena ami khan ke dibi, titia ami khan tai khan ke janibo. Aru Lot ulai kena dorja te tai khan osor te jaise, aru tai piche dorja bon kurise. Aru koise, Ami prarthana kuri ase apuni khan ke, bhai kokai khan, iman bia nakuribo. Sabi, itia ami laga duita chukri ase, jun khan mota najane. Ami prarthana kuri ase apuni khan ke, tai khan ke ulai ani kene apuni khan ke dibo, aru apuni khan tai khan ke ji bhal ase enika kuribi. Khali itu manu khan ke eku nokuribi. Kile koile itu nimite tai khan ami laga ghor laga jana niche ahise. Aru tai khan koise, Piche jabi. Aru tai khan aru bi koise, Itu ekjon olop thakibo ahise, aru tai ukil hobo lagise. Itia ami khan tai khan ke kuribole pura bi bia apuni logote kuribo. Aru tai khan utu manu ke jor pura thakabo lagise. Lot ke aru dorja bhangabole osor te ahise. Hoilebi utu manu khan nijor hat ulaise, aru Lot ke tani kene ghor te tai khan osor te anise, aru dorja bon kuri dise. Aru tai khan ghor dorja te thakia manu khan ke mari kena andha kuri dise. Chutu aru dangor duita bi. Itu nimite tai khan dorja bisari kene alsi hoise. Lot Sodom charise. Aru utu manu khan Lot ke koise, Apuni laga yate aru kunba ase? Chukri laga mota, aru apuni laga chukra khan, aru apuni laga chukri khan, aru itu town te apuni laga ji ase, utu khan itu jaga pura bahar te anibi. Kile koile ami khan itu jaga khotom kuri dibo. Kile koile tai khan laga kantia ekdom bisi hoise utu malik age. Aru utu malik ami khan ke itu khotom kuribole pataise. Aru Lot bahar te jaise, aru tai laga chukri khan laga mota khan logote khota kurise. Jun khan tai laga chukri khan ke shadi kurise. Aru koise, Uthibi, niche ke itu jaga pura ulabi. Kile koile utu malik itu town khotom kuri dibo. Hoilebi tai ke lagise jinika tai laga chukri khan laga mota khan logote dhamali kuri ase. Aru jitia phujor hoise, titia utu dut khan Lot ke joldi kurise, koise, Uthibi, nijor maiki lobi, aru apuni laga duita chukri ke, jun khan yate ase. Nohoile apuni ke bi itu town laga galti te khai dibo. Aru jitia tai deri kuri ahisile, utu manu khan tai laga hat thurise, aru tai laga maiki laga hat, aru tai laga duita chukri khan laga hat, utu malik tai ke morom lagia nimite. Aru tai khan tai ke ulai kena anise, aru tai ke town bahar te rakhise. Aru enika hoise, jetia tai khan tai khan ke bahar te anise, tai koise, "Nijor jibon nimite pulabi, apuni piche nasabi, pura bahar nadikha jaga te bi nathakibi, bahar te pulabi, nahoile apuni ke bi khai dibo." Aru Lot tai khan ke koise, "Oh, enika nohoi, ami laga malik. Etia sabi, apuni laga nokor apuni osor te morom paise, aru apuni bishi morom kurise, je apuni ami ke jinda rakhi kene dikhaise, aru ami bahar te polabo naparibo. Hobo pare, kiba bia ami ke dhuribo, aru ami moribo. Etia sabi, etu town te polabo osor ase, aru etu chutu ase. Oh, ami ke tate polabo dibi. Etu chutu nohoi, aru ami atma jinda thakibo." Aru tai tai ke koise, "Sabi, ami apuni laga etu bi monjor kurise. Ami etu town ke naphelabo, juntu apuni koise. Apuni joldi tate polabi, kile koile apuni tate na ahia tok ami eku kuribo napare." Etu nimite utu town laga naam Zoar matise. Sodom aru Gomorrah laga khotom. Etu prithibi te suraj uthise, jetia Lot Zoar te ghusise, tetia utu malik Sodom opor te aru Gomorrah opor te swarg laga utu malik pura chulia pathor aru jui giraise, aru tai utu town khan ke philai dise. Aru sob bahar nathakia jaga, aru utu town khan laga sob thakia khan ke, aru je mati opor te uthi thake. Hoile bi Lot laga maiki piche phini saise, aru tai nimok laga khuri hoise. Aru Abraham phujor te joldi uthi kena utu jaga te jaise, jun jaga te tai utu malik age khara asile. Aru tai Sodom aru Gomorrah phini saise, aru bahar nathakia sob jaga phini aru saise, aru lo, utu desh laga dhun khan jula laga dhunga nisina uthi ase. Aru enika hoise, jetia Ishwar bahar thakia nathakia jaga laga town khan khotom kurise, Ishwar Abraham ke mon te kurise, aru Lot ke philai dia majo pura hataise. Jetia tai utu town khan ke khotom kurisile, jun jaga te Lot thakise. Moab jati aru Ammon jati laga suru. Aru Lot Zoar pura ulai kena opor te jaise, aru bahar te thakise, aru tai logote tai laga duita chukuri. Kile koile tai Zoar te thakibo bhoi lagise, aru tai ekta khopha te thakise, tai aru tai laga duita chukuri. Aru poila jonom chutu ke koise, "Ami khan laga baba bura ase, aru etu prithibi te ekta manu nai, etu pura prithibi laga niyom te ami khan logote ahibole. Ahibi, ami khan nijor baba ke moto khilabo, aru ami khan tai logote ghumabo. Tetia ami khan laga baba laga bijon ami khan rakhibo." Aru utu rati te tai khan nijor baba ke moto khilaise, aru poila jonom bhitor te jaise, aru tai baba logote ghumaise, aru tai jania nai ketia tai ghumaise, ketia tai uthise. Aru dusra din te enika hoise, poila jonom chutu ke koise, "Sabi, ja rati ami nijor baba logote ghumaise, aji rati bi ami khan tai ke moto khilabo, aru apuni bhitor te jabi, aru tai logote ghumabi, tetia ami khan baba laga bijon rakhibo paribo." Aru utu rati bi tai khan nijor baba ke moto khilaise, aru chutu uthise, aru tai logote ghumaise. Aru tai jania nai ketia tai ghumaise, ketia tai uthise. Enika pura Lot laga duita chukuri tai khan baba pura bacha pukhise. Aru poila junum ekta chukura pukhise, aru tai laga naam Moab matise. Etu aji tok Moab jati laga baba ase. Aru chutu tai bi ekta chukura pukhise, aru tai laga naam Benami matise. Etu aji tok Ammon laga bacha khan laga baba ase. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Isore sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.